me nukud oleme ja taevavõlv me pereme ees, nii tõesti on, ei seisa siin sa mõistukõne ees. Ta laseb mängida meid olemise vaiba peal, kui lõpeb mäng, me koht on olematus kirstu sees. See kannmu kombel oli armund neidudesse ja aheldatud armsa juust ja lokkidesse ning kõrv, mis kaardumas on kannu kaelal pihal, on käsi, mis kord surus kallist embusesse. Pilvis taasakohal voolab pisarate paljus, veini uimas leevendub me elukäigu valjus. Täna rõõmustavad pilku kevadise taasad, kelle rõõmuks on kord meie põrmust võrsund haljus. Ei ole noppind roosi siin, kus aeg on sõudnud, veel ükski nii, et okas poleks osa nõudnud. Kui kamm ei oleks lõhestand end sajaks haavaks, ta käsi poleks piiga lokkideni jõudnud. Mu elu kurv ja rõõmuta, kui olen kaine, kuid meelte segadust toob kaasa uima laine. On olek teada kainuse ja uima vahel, pool kainena pool purjus läheb mu elu maine. Nad ütlevad, et põrgu mees on purjutaja, see sõge jutt ei seda karta ole vaja. Näed tühjana sa homme paradiisi aeda, kui tuleroaks saab iga jooja armastaja.